Ramchung ramleng in ka thawngchimnak video a rak zoh i a rak ngai tawntu nu le pa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin April ni 25 kan phan i Kawlram lei cu ni 26 zinglei a si lai. Tutan ah hin thawngpang kan theih kan hngalh tawk tete kha hrawmnak kan van ngei ṭhan hna lai i kan chimmi thawngpang hna hi Kawl ca rel khomi Mirang ca hna rel khomi nih khan cun Facebook ah maw asiloah phunphun ah khan thawngpang vawleicung thawngpang US thawngpang Iran thawngpang te Kawlram thawngpang nan theih nan hngalhmi zong kha zeimawzat cu a rak um kho men. Asinain Mirang ca Kawl ca rel kho lomi kan nu le kan pa tampi an um hna i mah hna caah khan siaherhnak te he kan huammi zong si tikah khan kan van thawngpang chimnak te kha kan van tuah tawnnak si ti kha tutan ah hin van chim ṭhan le van langhter ṭhan ka duhmi si. Si nizan ah khan Chinland Council and Vice Chairman Pu Bawi Kung interview kan tuah i kha chungah khan dothlennak i kan tuahnak ah a lung a ummi tete siaherhmi tete hna zong kha zeimawzat kha a van chim i cu chungah cun mipi ralkap hna nih thil an tuahmi an khuasak ning rian an ṭuan ning tete ah khan remh awk a remh herhmi tete hna le mipi caah thilrit a simi te hna kha a van langhter i kha bantuk tete hruaitu hna nih an chimmi hi zei kan ti la a leng tiang i tu bantuk interview nak tiang an van chim tikah khan cun an thinlung a rak khat ngai cang ti kha a fiangmi si. Le nizan kan interview a ngaimi nih khan cun tampi nan van i fiang cang lai tiah ka zumh i cu kong he pehtlai zong cun tutan ah hin zeimawzat kha karlak ah ka van tenh ṭhan te lai. Le a hmasa bik ah cun Iran kong he pehtlai khan van kal ta usih law. E, Pakistan ah khan a voihnihnak US lei palai hna le Iran lei palai kha ai tong ding an si te. Asinain Pakistan kha Pakistan le Iran cu ramri si caah khan mu Pakistan khi Iran i ramleng wanji pa ahcun parliamentary speaker hei ti bantuk pawl kha Pakistan phan cang. I veitu hi US lei i palai a kal ding tu kha Steve Witkoff le atu Trump i a tupa Jared Kushner kha kal ding an si cu mu. Asinain an zuan lai tlawmpal te ah khan US President nih khan kal hlah u i le tuh tiah a ti hna. Zeiruang dah ti hna kan ti si ahcun Iran nih daihnak ding caah kahdaihnak ding caah hin thil halmi dang kha an ngei. Asinain cu halmi dang kha an zoh a zoh tikah Trump nih khan a za lo a ti mu. A za lo. A chambaumi tam tuk rih. Cucaah cun nan kal hmanh zongah khan zeihmanh san a tlai lai lo. Hika hi an van ṭial ning bantuk kan zoh si ah khan cun suimilam US in Pakistan tiang va phaknak ding ah suimilam 18 chung vanlawng an zuan hau. Cucaah cun suimilam 18 chung vanlawng va zuan i zeihmanh lo in kha van kir ṭhan dingmi kha zeihmanh a harnak um lo. Zuang hlah u te. Zeitik paoh Iran nih cun daihnak taktak an duh ko si ahcun zeitik paoh ah kan sawm hna seh. Bia kan i ruah lai, kan i tong lai. Asinain tutan cu anmah nih cu tiang kha tiang ti ah indirect in hal ciami le demand ciami kha mu an ngei. Cucaah kha kan zoh tikah khan tutan nan kal zong ah hin zeihmanh santlai ding sun nan relam kal hlah ti la thlauh hna le mah kha an kal lo. Iran nih palai hna zong kha Pakistan khan an kir ṭhan. Cucu an dirhmun si a voi hnihnak ton ding hi ai tong ding in ruah an sinah tu na tong kho lo. Le US nih cun Iran nih daihnak taktak a duh si ahcun zeitik paoh ah kan au seh kan thanh seh law bia kan ruahpi lai. Asinain Iran nih hin nuclear hriamnam ser a timhmi hi vei ah a ngol lo si ahcun cun kha tilam kha mu zinan phorhnak tilam kha on lo si ahcun zeitik hmanh ah daihnak hi a tlamtling kho ding si lo hnatlaknak hi kan tuah khawh ding si lo ti kha nihin ah khan US President Trump nih khan a chim. Le Iran lei nih thawng pakhat an van thanh ve mi ahcun hitin an van ti ve i US le Israel nih hin kahnak hi an tuah ṭhan a si ahcun atu Qatar, UAE le Saudi Arabia le Kuwait i a ummi oil zinan chumhnak, zinan thianhhlimhnak, zinan khonnak inn nganpipi pawl kha mah pawl kha kan hrawh dih lai an ti. Cucu Iran cozah ngeihmi Iran State TV nih khan thanhnak kha a van ngeih. Cucu okay zei kan ti la a van ṭhihpheih kan ti la cu mah pawl hi a hrawh taktak si ahcun Iran nih hin a kah i a hrawh taktak si ah khan cun vawleicung ah hin atu nakin oil man tampi a kai rih lai. A ruang cu vawleicung i vawleicung ah ram 200 leng kan um hna i hi vialte nih oil te hna gas te hna kan hmanmi za ah 25 le 30 karlak hi hika i Persian Gulf timi Persian Rili fonghlei kiangkap ah a ummi ram hna in a lut chuakmi an si caah khan mu. Kha vialte i an zinan thianhhlimhnak, chumhnak le khonnak inn pawl kha Iran nih a hrawh bak si ah khan cun fawi tein mah pawl kha van sersiam ṭhan khawh ding kha a fawi ti lo. Kum li kum nga chung kha khika lei khin Persian Gulf ram lei hna khin oil kha a chuak kho ding dirhmun kha si lo. Cucu Iran nih khin khi fiang dah a hmuh ve tikah khin khi lei khi ka hrawh lai ti rumro kha tu hi ṭhihpheih lei khin ai la ve. Cun Iran lei nih Iran lei media pawl an van ṭialmi pakhat ahcun atu hi timhcia tein kan si. US le Israel nih hin an kan kah ṭhan zongah rak lehrulh ding in le rak i runven dingah timhcia kan si ko ti kha Iran lei media nih khan an van ṭial ṭhan ve. Cucaah cun atu hi biaruahnak zong cu a tlamtlin lo tikah zeidah an lawh lai? US lei law zong nih hin za za an duh ning bakin Iran kha an push kho ve lo, an nor kho ve lo. A ruang cu Iran nih hin zei kan ti la i chen i cherhchan mu cherhchan kha ṭha ngai kha a ngei ve. Cuve bantuk ṭhiamṭhiam in Iran nih amah a duh ning lawng in za a za kha a kal kho ve lo. Iran le sorry US le Israel nih biatak te an tuk ṭhan si ah khan cun a kiangkap ram kha Iran nih hnahnawhnak a pek khawh nain amah Iran ca hrimhrim ah khan a ṭih a nung tukmi dirhmun kha a si kho ve. Le cu an dirhmun si i zeitik ah dah Iran lei nih kha bia kan ruah ko hna lai ti ṭhan te ngai. US lei nih cun kanmah nih bia kan ruah hna ti cu kan sawm ti hna lai lo. Anmah nih an duh tik paoh duh kan sawm hna sehlaw kan i timhcia kan si ti kha a si i Iran kahnak cu pehzulh in kal rih dawh si. Atu cu daihnak an van tuah chung kha a si. Asinain rili luhchuahnak kutka pi kha mu US nih cun an kham an kham rih ko tu tiang ah khan cun le cucu an dirhmun si timi kha tawifiannak te khan van hrawmh hna ka duhmi si. Le Kawlram thawngpang kan van kal colh hna lai i Kawlram lei April na 15 ah khan Tuluk i ramleng vuanci Wan Yi mah i pa hi a muihmai zoh zong ah hin mizar tiang bak si minung hi muihmai zoh ah hin mizar semaw silo mi ṭhalo semaw silo ti hi mi ṭha semaw silo ti zong hi mu za za cu ai thei lo nak hin zeimawzat khi cu ruahdamh pah khawh si le a mit au le a muihmai hrimhrim hi mi ṭha ding cu a si lo. Keimah ka hmuh ning ahcun China ram leng vuanci pa kha Naypyidaw a phan i tamara thar pa Aung te hi zong cun tonnak cu an ngei an hmanthlak zong van zoh lo BBC nih a van ṭial mi si lo mu. Le hi ah hin Min Aung Hlaing nih a timi cu President ca i biakamnak ka van tuah le cangka in China President nih khan lawmhpinak bia lawmhpinak ca a rak ka kuat colh e cucaah cun kai lawm taktak si ti kha China ram leng vuanci pa sinah a chim. Cun China ram leng vuanci pa nih khan Min Aung Hlaing sin a chimmi cu China nih hin vawleicung pumpi ah kan in dirkamh peng hna lai. Tha kan in pek peng hna lai. UN ah siseh, ASEAN ah siseh, hmundang ka dang zong ah siseh law, dotla cozah, phunglut cozah nan si khawh nakhnga China nih hin kan i zuampi peng hna lai, kan i dirkamh peng hna timi kha a chim. Cucu Min Aung Hlaing caah kha cun a za tuk cang. Min Aung Hlaing cu ai lunghmuih taktak kha si nizan i China ram leng vunci pa he na tonmi a khan cun mu. China nih kha te kha a ti cang ah khan cun anih caah cun za ah 95 ai hnangampi cang ti khawh a si. A ruang cu China cu kan theih UN zong ah veto power a ngeimi si. Cun hmundang ka dang zongah China cu zei bantuk lei ralkap lei ram ngan milu tlawmtam cun economy lei hiti bantuk zongah mu US he idea ot ngommi ram a si tikah cu ram nih cun kan dirkamh lai, kan ṭanpi lai, kan bawmh lai ti cu ongte caah khan cun ai hnangampi taktak cangmi khi si. Cucaah nizan ah khan Chinland Council Vice Chairman nih a chimmi bantuk khan China hi hriamnam cun kan tei lai lo. A zeitem hmanh in kan tei lai. Asinain kan ram chung a ummi a rianṭuannak pawl, sehzung pawl vialte le kan ram chung a rianṭuantu pawl, a rammi pawl cun an paih lan hei ti bantuk pawl mu si khawh chung hrawhpiak thluahmah ding a timi kha vei ah a ṭha bikmi si ko. China dohnak ding caah cun amah khi kan va doh kho lai lo nain cucaah huat a tlai taktak khi a si i mipi hi tluk in kan temtuarmi le kan thimi hi an theih ko bu ah te awng te an ṭanh pengmi khi cu khuaruahhar ding ma si maw khuaruahhar ding zong maw kha a si ti hnga lo vei khi a ruah awk zong kha ka thei ti lo cu dirhmun cu si si tutan ah hin China nih zeitindah UN ah han veto power a ngeih khawh timi kha van tanh chih ka duh i a ruang cu veto power ngei timi hi a sawsawh si lo. UN ah hin veto power a ngeimi ram panga an um. Cun permanent member he zeisika pahra man si ma cu an um cu mu. E veto power panga a ngeimi hna hi China, US, cun Russia, cun UK, cun France an si. Le UN, UNO timi United Nation Organization timi a rak dir ahhin mah hna ram nga hi founding member a rak dir hmasatu an rak si. Cucaah cun a rak dir hmasatu ram nga hna hi veto power an ngei. Le UN i phunglam mu article 27 nak ah a si ro dah ka ti. Cu ahcun veto power pakhat nih a lung a tlin lo si ahcun vawleicung pumpi huap in zei bantuk action laknak hmanh a ngah lo timi kha UN phunglam article 27 nak ah khin fiang tein a um. Cucaah cun ramdang nih zeitluk i an lung a tlin i an duh ko zongah veto power a ngeimi pakhat khat a duh lo si ahcun kha phung kha a nung ti lo, a thi colh. Cu bantuk dirhmun cu a si caah khan China tluk i nawlngeihnak UN ah nawlngeihnak sinak sang a ngeimi China nih kan dirkamh lai a ti ah khan cun minung hlan caah khan cun i hnangampi lo awk kha a ṭha ve lo te. Le China hi kan theih bantukin mah hlan ah cun American te hna he a rak i kommi ral a rak dohṭimi an si. Communist Party nih China an lak hlan ah hin kan theih bantukin Kuomintang government timi Kuomintang cozah nih khan China kha an rak uk. Mah lio ahcun democracy ram an rak si kan ti lai cu ti. Le Chiang Kai-shek timi nih a rak hruai i kha cozah kha vei in ralpi pahnihnak lio ah mu ralpi pahnihnak lio rak si i mah lio ah khan atu bantukin communist ram kha a rak si rih lo China kha UN hna an rak dirh lio ah khan mu i democracy ram US te hna he ral a rak ralpi pahnihnak lio ah a rak i bawm i ral a rak doh ṭimi an rak si caah khan UN founding member zongah khan an rak i telnak kha a si. Le cu lio ah cun Republic of China ti si. ROC Republic of China ti a rak si i Kuomintang pa Kuomintang cozah nih an rak uk lio a si le mah hnu ah khan Mao Zedong hruaimi Communist Party nih biatak tein dothlennak kha an van tuah ciammam an van doh ciammam hna le China ah khan te civil war kha a chuak. Civil war kha a fak ngaingai i civil war kong hi rel ah khan cun ngaihchia ngai zong si. Minung tampi an rak thi ve. Khakha si i a fawinak kan chim si ahcun kha civil war kha thongkhat zakua le 49 ah a dih. 49 a dih i Chiang Kai-shek mah hlan i China Kuomintang cozah a rak hruaimi Chiang Kai-shek le a upa pawl kha Taiwan ah an zam. Le Taiwan ah khin cozah China cozah cu an va dirh. Le Musidong Musidong hruaimi Communist Party nih khan Communist ralkap pawl nih khan China Taiwan lei dah ti lo khi cu atu i China vialte cu an rak lak dih cang cu mu. Kha tikah cozah kha an ser ve. Cozah an ser ve i People's Republic of China ti khan an min kha an van thlen. Mah hlan ah Republic of China timi kha People Republic of China ti khan Communist Party nih khan ram min kha an van ser i ram min kha an van bunh i cozah kha communist cozah kha an rak dirh. Cucu 1949 ah khan rak si i asinain UN ah veto power a ngeimi le UN ah palai in a rak ummi cu Taiwan ah a zami Chiang Kai-shek cozah kha an rak si ṭhiamṭhiam. Chiang Kai-shek cozah nih khan UN ah khan ṭhut an rak cu lio ahcun a fawinak cun kum 20 chung hrawng kha communist cozah China communist cozah nih khan UN ah ṭhutnak an ngei lo. UN ah palai an thlah kho lo. Asinain kum le caan a hung liam vima hung liam vima i 1971 October ni 25 ah khan UN General Assembly nih Resolution 2758 timi kha an rak fehter. Cu Resolution 2758 timi ahcun Taiwan ah a zammi Chiang Kai-shek cozah he si ti loin atu i China ram dihlak milu billion in a aiawhtu cozah mu People Republic of China Communist Party nih an sermi China cozah kha mah hi tu hi UN ah cohlan si cang seh timi kha an rak veimi khi si an rak fehtermi khi si. Cucaah cun 1971 in atu i China Communist cozah khi UN ah hin ai tel khomi lawng khi si. Cu hnu ah khan Chiang Kai-shek cozah nih veto power China cozah aiawh in veto power a rak ngeihmi kha UN nih a lakpiak i atu i communist cozah sinah khan mah veto power kha a rak pek ṭhanmi si. Cucu zeitindah China nih UN ah han veto power a ngeih timi kha mu kan kan theih thei lomi kan um sual ah khan theih kauhnak tiah kan van hrawmh chih duhmi hna si cu. Cucaah cun Awngte caah khan cun makha za ah 95 cu an hngampi taktak cang. China nih khatluk khan a ti cang ko ahcun US nih siseh ramdang dang nih siseh Kawlram thlennak ding ca le remhnak ding caah zei pipa an tuah lai lo ti kha a fiang. Kum nga chungah zei pipa an tuah ti lo, mah hnu zongah an tuah lai lo. I a biapi bikmi tu cu kanmah tein kan doh i kan tei i cozah kan ser khawh lawnglawng ah khan a tlamtling ding kha a si cang. Mah lo paoh cu ramleng lei i bawmhnak hi ti bantuk le ramleng lei nih dothlennak cozah hi NUG maw a dangdang maw vei ah an kan pehtlaih deuh lai, an kan cohlan deuh lai timi khi cu i ruahchannak a um ti lo ee timi kha hi zawn ah hin fiang te khan a langmi si. Kanmah tein kan do i kan tei tik tu ahcun China nih siseh kan ram dangdang siseh an duh zong duh lo zongah mah cozah a dir tharmi kha an pehtlaih te ko lai. Cucu thil sining a si ko timi te kha hika zawn ah hin van langhter ka duhmi si. Le Western News nih a van ṭialmi pakhat te hi van in hrawmh chih hna ka duh i cucu atu hi Palewa ah hin AA nih hin mino pawl an tlaih ngaingai hna. Mah hlan zong ah cun an rak tlaih pah lengmang ko hna nain atu hi an tlaih ning hna hi a zual hma ngai. A luanciami nili chung hrawnghrang ah khan mino 500 leng an tlaih hna ti si. Tu tu Western News nih han ṭialmi si mu. Zikhan hrambunh i media pakhat a si. Cu an tlaihmi hna chungah cun kungte timi thilri a phurmi a zuarmi pawl hna zong kha zeimawzat kha an i tel ve. Cucaah cun khi Paletwa ram chungah hin atu hi khati thilri a phurmi le ai chawkhletmi kha an cat ti awk si, an um ti lo ti awk si. Mizoram lei in a lut chuak zong kha an um ti lo ti awk si, tluk kha a si i minung nih kan herhmi hrampi tahchunhnak ah facang chiti cite hei ti bantuk ngeih lo awk a ṭha lomi pawl kha mu thilri pawl hi atu kha a dih zuahmah ti si le a um ciami te hmanh kha a men kha vantawng in a kai cang ti si. Cucu zei ruang dah a si ti si ahcun AA nih kungte timi pawl thilri a phurmi a zuarmi pawl kha an tlaih lemang hna caah a si ti si. An tlaih hna lawng si lo tangka kha tampi an hal hna tikah khan nizan ah Pu Bawi Kung nih a chim bantukin lampi ah khan voikhat lawng si lo voi hnih voi thum hal voi hnih voi thum hal zong tangka kha thong sawm li thong sawm nga min sul a ting ting kan hal peng si tikah motor pakhat in thilri a phurmi hna nih an duhnak hmun tiang an va phak tikah khan cun ting hlei nga ting 20 hna kha an liam cang. Cutik an phormi thilri kha man fawi tein zuar awk ṭha ti lo. Culawng si lo AA nih khan ralkap ṭuan dingin hramhram in mino hna lawng si loin kha ti thilri a phur phurmi le a zuarmi pawl an tlaih lengmang hna tikah khan thilri phurmi kha an tlawm tuk cang i tu hi Palewa peng ah cun mipi lungretheihnak ai chep ai phua ti kha Western News nih khan a van ṭialmi te kha van in hrawmh ka duhmi hna si. Le Palewa peng mipi pawl cu ralhrang an thiang cang ko nain AA hruainak le uknak tangah an re thei ngaingai ko. Kan ram a rak si, Chin miphun an si, Chin ram a rak si. Hi kong ah hin cun zeitik hmanh ah hin thinlung dawm hi cu um khawh dawh a si lo. Khi kan lak ṭhan lan lo poh cu mu. Le mah te kha si i dang ah van van vei su law kan van len ṭhan lai. Le Western News na van ṭialmi ṭhiamṭhiam kha van hrawm chin hna ka duh ṭhanmi um mi cucu Yakhan ramkulh ah hin kan theih bantukin AA nih sakhan tampi an lak. Hmunhma tampi an control te. Uknak zong kha zeiman kha fekfuan ngai kha an van ser khawh. Asinain atu hi ralhrang cozah nih vanlawng in kahdohnak a tuahmi kha mah hlan ning mah hlan nakin a kah ning kha a thlen deuh e ti si. Zeitindah a thlen deuh kan ti si ahcun voikhat lo ah jet fighter hi mah hlan ah khan pakhat pahnih hna a rak zuang i a va thlak a kal ṭhan hi ti bantuk kha si cu mu. Atu cu makha si ti lo. Jet fighter hi pali panga pi hna an van zuang cang. Cun voikhat an zuan ah khan thlak i kir ṭhan kha si ti lo khan caan saupi kha an zuang i bom kha an thlak thluahmah ti si. Khakha mah hlan ah an tuah bal lomi a si ee ti si. Le cucaah atu hi mipi hna zong hi an himnak ding caah an lungre thei ngaingai ti si i Yakhan ramkulh i mipi pawl hi mu. Zei ruang dah kan ti mah hlan nakin just fighter tam deuh hman. Voikhat zuan bom va thlak in va kal lawng si ti loin bom kha takhan pehtlai kha thlak thluahmah cang tikah mipi caah cun i runvennak, i khamnak timi kha a har ngaingai cang. Cu dirhmun cu an si i hihi zei ruang dah si kan ti si ahcun MNDAA le TNLA TNLA kha ralhrang he remdaihnak an tuah cang. I hi ka zawn te hin tam deuh le tlamtling deuh van pe ka duhmi um. MNDAA le TNLA hi mah hlan ah khan 10227 operation hei ti bantuk hna khan cun Kawlram dihlak a zalen hlan lo kan doh la cu kha bang ya mipi nih doh u nan kan ti chung paoh cu kan doh lai an rak ti la asinain maka kha an tip mi taktak a rak si lem lo. Cu tiang kha tiang kan control ahcun a za timi limit rikhiah kha an rak ngei. Cucu China cozah nih an karlak ah tlangtlak hna i cutiang kha tiang khan in control ve hna seh. Cu bantuk kha bantuk cu nan i pe ṭha ti bantuk pawl kha a rak ti hna caah remdaihnak kha an tuah cu mu. Le AA cu China he ramri ai tlaimi an si lo caah TNLA le MNDA bantukin PR China nih khan nawrnak kha AA cungah khan a tuah kho lo. Ramri ka ramri ka khar la eidin na ram ah ka luh ta lai ti bantuk pawl khan mu a ṭhihpheih kho lo. A ruang cu Bangladesh le India hi lawng khan ramri ai tlaimi an si. Kha dirhmun kha a si tikah China nih zeitindah AA khi pressure a pek khawh ti si ahcun ralkap nih tampi fak khawh chungin kahdaihnak kahnak kha tuah lai. Mipi zong siseh, adam khua zong siseh, inn le lo zong a kah thluahmah lai. Kha a kah thluahmah mi kha ngolter ding ahcun China kha ai thlak te lai. Cu ruangah China a van lut lai i kha mah tiang mah tiang hin a lak cang i mah tiang mah tiang hin control law kahdaihnak hi ngol. Meithal hi puah ti hlah. Cu ve bantukin ralhrang cozah zong nih cunglei kahnak vanlawng kahnak bom thlaknak hi tuah ti hlah ti kha China nih a ti te lai. Cucaah cun atu bantukin mah hlan nakin vanlawng tam deuh le fak deuh in bom a thlaknak a kahnak hi a rauh hlan ah China i rolh a duh cang caah a si ti thiamsang hna nih cun an chimmi si. A ruang cu ramri kan i pehtlai i ei le din nan, nan ram cu ka luhter lai ramri ka khala ti bantuk khan pressure a pe kho lo. China nih e e kha mu. Cucaah cun tu biatak tein kahdohnak tu kha a tuahter. A tuahter a tuahter i a tuah tuah lai i China AA zong cu minung si an ralkap an thaba ve. An mipi pawl an temtuar tuk ve. An ralkap zong tam tuk an thi ve tikah kha nang nih cu tiang na control cang tiah khan kahdaihnak tuah cang. Meithal puah ti hlah. Cucu AA zong nih khin a duhmi si lai. A ruang cu a ralkap pawl kha an ba tuk i an ba tuk i ralhrang he kahdaihnak tuah i a ralkap zong dinhter i sersiam zong a duh lai. A duhmi kha za a za tu khi hmu kho rih lo hmanh sehlaw zeimawzet cu control mi area kha mu tampi a ngei cang. Tikah a rauh hlan ah hin China pressure a ra lai ti hi thiamsang hin an zumhmi si. Cucu a rat taktak ko si ah khan cun AA zong nih hin i chan khawh dawh a si lo ti kha tampi nih cun an zumh ning si. A mipi pawl a ralkap pawl hrim kha an thaba ve cang an temtuar tuk ve cang tikah khan mu kahdaihnak he tuah khawh a si ti kha thiamsang hna nih an ṭialmi te kha cucu kan van hrawmh chih duhmi hna si. Le mah kha kha si i kha ngaihchia ngai ngaimi kan mipi ralkap hna nih cu sakhan an lak cu khuapi an lak timi thawngpang chim le thanh hi cu a nuam tuk nain mipi ralkap nih an lak cangmi sakhan khua ralhrang an lak ṭhan ti hi cu chim le rel hi a nuam lo ngaingaimi si. Kan theih bantukin CB nih nunnak tampi thap an rak lakmi mu Falam zeitik an rak lak kha 2025 April ni zeizat dah ni sarih saro dah ka ti mah ah khan CB le CNO CNDF nih Falam cu an rak lakmi kha si. Anmah CNDF chung zong in siseh, CB chung zong in siseh, cun Kawl lei i PDF hna chung zong siseh mu nunnak tampi a rak liam. Kha Falam an lak lio khan Falam kan lak cang tiah anmah zong na lawm, mipi zong kan rak i lawm cio hna. Caan zeimawzat chung cu si Falam mipi an zaam i khuaruahhar lungretheih an um i Hakha, Kalay ah Mizoram lei ah phunphun kip ah an zaam. Caan zeimawzat chung kha luh ṭhan bantuk kha an van i tim nain a remcaan lo cu kahdohnak kha a van fah ṭhan caah an zaam ṭhan. Ti bantuk kha a si le atu hi kan theih bantuk khan April na 25 Kawlram lei ah mu Kawlram April na 25 ah Surbung Airport le Falam cu ralhrang nih an lak ṭhan timi thawng kha anmah ralhrang hmanmi thawng i thanhnak Telegram channel ah khan he thawngpang kha an van thanh colh cang. Cu tikah cun amah nih cun awngpuai an khan kan ti lai cu an lawmh an lawmh he an lawmh i le kha cu zei si hmanh ah vum ko sehlaw Raldoh timi cu sungh caan, tei caan, hmainawr caan, hnukir caan ti kha zeitik paoh ah a um pengmi si. Hi Falam kahdohnak ah nunnak a rak pemi hna le hi Falam ralhrang kut i a phak ṭhan lonak ding caah a rak kham i cu rak khamnak nunnak a pemi vialte hna an nunnak hi a paam taktak hi si. Asinain Kan doh peng rih ah khan cun nunnak tam chinchin kha a liam ding zong kha si kho men. Cucaah kan ralkap hna nih an tuak tuak i a tutan ahcun hnu kan tolh chung rih hau ko tiah an tolh chungmi kha si i hi an van lak ṭhanmi hi kan lak ṭhan lai, kan dawi ṭhan hna lai ti kha cheukhat nih fawi tein an chim nain thil harsa ngaingai cu si cang lai. Sakhan an lak i cu an lakmi an van lak ṭhanmi cu van lak ṭhan ding kha A lut dingmi a lut dingmi hmanh kan kham khawh lo lio ah a lut cang i hmunhma ṭha tein khuar cangmi van lak ṭhan ti kha a har ngaingai cang lai. Le zei si hmanh ah kan ralkap nih zeidah zeitindah thil si lai ti kha khua an khan ko in. Mipi lei reaction zoh tikah cun Falam ah ralhrang an luh ṭhanmi hi ai lawmmi le ṭha a rak timi tampi an. Cucu anmah lila nih khan social media ah ṭha tein an ṭial ko mu. Biathup zong si lo. Aman social media ah an ṭialmi kha tampi ka hmuh awk um ko. Hika hin ka van ka van langhter lem lo le si. Kei chim duhmi cu Falam hi a ṭhingṭal ngaingai cang i Hakha lei zammi, Mizoram lei zam, Kale lei a zammi, mah inn le lo te ah kir a duhmi kha tampi an um cang hna. Mipi ralkap nih an control tikah zeitik paoh ah bom thlak khawh si, hriam ngan in kah khawhmi dirhmun si tikah mipi an kir ngam lo. Atu ralhrang nih an control i mipi ralkap nih an kah ṭhan hna dah ti lo ah khan cun Falam khuachung ah khan mipi kha ṭha te kha an um ngam lai tinak si cu. Cu ruangah cun inn le lo chuahtak in ka dang hmun dang ah ai dormi hna mipi hna zong nih hin mah khua le ram mah inn le lo te ah kir i inn hngah ṭhan kha cu an duh bikmi pakhat cu a si. Mipi ralkap control mi tangah khan um kha duh tuk ko hna hmanh sehlaw a him lo caah an um khawh lo, an um ngam lo bia tu kha a si. Le ka dang i hmun dang i khuapi mipi ralkap nih an lak cangmi khuapi maw hmunhma dangdang maw makha kha anmah ralhrang ralkap nih an lak ṭhan tikah hin nikhat nihnih a rauh i an tuah ṭhan colhmi cu auchauh yi uknak nunter kha a si. Cucu kai ka paoh an tuah. Atu i MNDA lei i mu khuapi an lak ṭhanmi pawl hna TNLA zong ah siseh cun NUG nih rak lakmi khuapi dangdang mu anmah i ralhrang an van lak ṭhanmi hna zong siseh law ralhrang nih an van lak ṭhan an van control le cangka thaizing kiptuh hrawng khan cozah rianṭuan pawl kha he an luhter hna i cucu cozah uknak kha nunter ṭhan kha an zuam. Cucu Falam hi atu an van lak cang. A rauh hlan ah hmundang ka dang a zammi cozah rianṭuantu vialte kha an auh ṭhan hna lai. Mipi zong kha lutu an ti an luhter ṭhan hna lai i a fawinak kan chim si ahcun a rauh hlan ah hin Falam ah atu i Awngte cozah uknak Ochoh i timi kha a nung ṭhan lai tinak si. Cu khat lei ah cun Falam khuasami inn tek hna caah a ṭhat zong a ṭha ngai ko ti khawh a si. Asinain hi laknak ah minung tampi nunnak a rak liammi hna tuak ah khan cun khatlei ah cun ngaihchia ngaingaimi dirhmun a si i ka van chim ko lai amah zong nih khan ṭha tein a ṭialmi si ko caah khan the Chin family timi lebang nih a van ṭialmi kha kanih zong ma chuak maw maw ka lung zong dah fak deuh. CNF CNA nih Falam cu CNO CNDF kut in a lak i ralhrang kut ah a pek ṭhan. Ti bak kha an tar a tar ko. Ka khuaruahhar ngai ngai tuk vai ai tluk ralhrang an lak ṭhan khawh lonak ding cha a khammi nunnak zong CNA he CDF pawl hin nak liam men tam bak cu mu mah tuk lio ah khan kha bantuk ca te an tar kha zei bantuk ruahnak thlan ngeih hnga aw ka ti i le zei si man sual i phawt hi a fawi te sunghnak ton zatlaknak ton ah hin cun sual i phawt hi a fawi te annih ruangah annih ruangah ti kha atu zong hi sual ai phawmi kan um pah hna mipi zong ah mu mah khakha si sual i phawt ding hi um lem lo CC ruangah se CNA ruangah se anmah CNDF ruangah se ti kha zeihmanh sual i phawt ding kha um lem lo hi tluk in thazaang tampi a thong leng an hong kai i mipi ralkap nih an kham hna an lenh khawh ti lo ca thazaang an van chep ṭhan lamang hriamnam an van chep ṭhan cunglei in jet fighter an van bawmh hna i hi tluk in a nam bu ah hin mipi ralkap nih thlaruk chung bak an kham khawh cu thlaruk chung an kham khawh zeitluk in dah kan mipi ralkap hna an ṭhawn i an lung a sau ti kha hi zawn ah hin fiang tein a lang. Anmah bantukin anmah ralhrang bantukin minung tampi khi ka lei ah ralkap tampi chia kho ve usih, hriamnam ṭhaṭha nei kho ve usih law a zeite hmanh an la kho lai lo. Cucaah hriamnam hriamnam tlawm le hriamnam chiat le ṭhat le mi ralkap minung thazaang tlawm le tam ai thlau tuk ruangah thlaruk hnu ah tu bantukin hnu an tolh takmi kha a si ko. Cucu hmailei kan la ṭhan kho te lo maw la ṭhan kho te lo hohmanh i chim khawh a si lo. Kan lak ṭhan te zong si kho, kan lak ṭhan te lo zong si kho. E, asinain hi Falam an van lak ṭhanmi Surbung te an van lak ṭhanmi kong ahohmanh sual i phaw hlah usih. Minung hi kan sungh tik paoh i sual phawt kan hmanmi hi a poi taktak. Tutan zong zei ruang tlai tluk an kham an kham an kham i zei ruangah dah CNA nih maw CNDF nih maw a lut cang ko hna seh tiah fawite cu an luhter hna hnga. Kha bantuk lungput an rak ngeih si ah khan cun mipi ralkap nih khan tuante khan rak kham ding kha si lo cu mu. CNA zong nih kha bantuk lungput an ngei lo, CC zong nih an ngei lo, CNO, CNDF zong an ngei lo. Cucaah a si khawh chung khan an rak kham pengmi kha a si ko cu. Atu hnu ah hin annih kha an zam ruangah, annih kha hnu an tolh ruangah, annih kha an i biatak lo ruangah, annih kha cucu kha ruang kha ruang ti kha chim ding sual i phawt ding pakhat hmanh a um ti lo. A dihmi cu a dih cang ko. Le hmailei ah khua kan cuan lai. Thla kan cam lai. Kan i zuam hna lai. Falam hi lak ṭhan hi mipi ralkap nih lak ṭhan ding an ti lam ahcun kanmah ti khawhmi si lo i an va lak ṭhan an va kah khawh an va kah ṭhan khawhmi zong si kho. Asinain Falam kah ṭhan a lak ṭhan hi biapi bik cu a si lem lo. I amah belte cu Surbung le tu Falam in Ṭatkung i hmunhma an khuar ṭhan khawh si ahcun khika hmun in Hakha lei cun khi Hualngo ram lei hei ti bantuk pawl zong mu bei ah hnahnawhnak he tampi pek khawhmi si. Le zeidah next ah zeidah a ra lai? Kha kan ti bantuk Falam ah uknak a nun ṭhan khawhnak hnga ding caah biapi mi cu hmun ka dang ah a zammi cozah rianṭuan pawl an kir ding kha si. Hakha tampi in an um. Hakha in Falam a kir ṭhannak ding ah Hakha le Falam karlak ah CC ralkap nih an control mi zeimawzat a um rih fawn. Cucaah cun next target ah a ra dingmi cu keimah ka hei zumhnak ahcun Hakha le Thantlang karlak, Hakha le Falam karlak i mipi ralkap control mi hmunhma hi si khawh chung lak ai zuam lai. A fawinak cun Hakha le Falam karlak lam khi me khi khi minung luhchuahnak a ṭhat khawhnak hnga ding caah lak khawh le thianh khawh kha an i zuam lai. Cu hnu ahcun khika dah a ra ṭhan lai ti si ahcun Tonzang a ra ṭhan kho men. Tonzang lei khi Kale he zong ai naih, Falam he zong ai naih tikah Falam le Falam khi Falam ah biatak tein uknak an van nunter ṭhan i a za cang ti an van ruah khan cun Tonzang lei khi an nam ṭhan khawhmi si. Kha bantuk lei tete zong ah khin vei ah mipi ralkap na ṭha bik in khua an khan lai, khua an ruah ko lai ti ahcun zumhnak ka ngei i cucaah cun ka chim duh bikmi cu Falam an lak ṭhanmi kong ah hin kan ngaihchia ko. Nunnak a liammi hna kan ralkap hna caah kan ui tuk hna, a pam kan ti tuk ko nain kan sungh paoh ah khan i mawhchiat hlah usih law hi sunghnak ah hin zeidah kan i cawn lai, zeidah kan i remh lai, zei bantuk in dah thazaang kan lak ṭhan lai timi kha biatak tein i zuam hna usih. Hi nih hin kan i lungrual lo, kan duh ning in zahza kan i lungrual lo ruangah hi dirhmun kan phan ti zong kha kan theihter hram sehlaw a ṭha tuk lo maw? Hi bantuk dirhmun kan phak zong i a kan i lungrual ah hin a hau cang ko, a za cang ko ti hi khua kan khan lai kan rel khawh lo tu ahcun kha cu a dih bak cang. A dih bak cangmi khi si. Hi bantuk sungh zatlaknak kan ton caan zong ah hin zei kan i lungrual a herh zia mipi zong Hakha i Thantlang e Falam e Tidim e timi ruahnak ngeih loin mipi zong lungkhat thinkhat kamput a herh zia le a biapit zia kha fiang tein a lang. I lungrualnak tu le i funtomnak tu ah hmang tu usih ti kha tutan cu ka biadonghnak siseh law mah vial kha kan van hrawm khawhmi siseh ka bia van sau ngai. Nan dihlak cung ka lawm. Pathian a damnak kan pek lai. Next video thawngpang dang hen tong ṭhan hna lai. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.